Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 16 tarík Me 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot solodde halotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagiye fottí din Rohingya ókkolore ekkán noóile ekkán bahana loi kidnap gorí dóri nizai háñza feler. Gotá hailla yó Mongdu townor fudda hottú asé de Ngakaka 10 nombor hoóde Kiur fara híyanor mazé tin zon Rohingya goru moic sorabálla giyé de thaimor mazé e Nazi Mog bagiye dóri nizai kidnap gorí hóbor sára gorí felaiyé. Foila goru moic soradde Rohingya tin zon hín Ngakaka 10 nombor hoóde híyanor mazé Mog bagi asé, héçe góille. Hétunot loi aníballa giyé de thaimor mazé Mog bagiye ítarare dhakiyaré hotabattara fusár asár loiyé, hén thaimor mazé e goru moic hín eri diballa bóliyaré ítara mutalaba yó goijjé Mog bagire. Yárfore ítarare bon gorí felaiyé, ar mottó ítarar family member ókkole hoi fari baade talac goittó giyé de thaimor mazé e zalem Nazi Mog bagiye ítarare no deké ar bon no goré hén hoi juab diyé, inkar gorí di felaiyé. Híyanolla ehón hítarar family member ókkolotí ar aijja faijja manúic ziín asé, iín ó bicí dhorot perecanor mazé asé de, zani fúni Mog bagiye ze honó woktor mazé maincóre endilla gorí gireftar gorí nizai háñza fele, mari fele ar dhoilla bodhoilla zulum ókkol goré. Ehón hítara óilde Kiur farar ekzon 29 bosór Muhammad Toki. Íbattú guragara góror mazé fuain ó asé, takriban 4 mac foijjonto uggúa masum bacca asé. Ar tin zon héfarat de yían ó MDN or report zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, giyé de hailla Bangladecor State Minister, Deputy Home Minister, Foreign Minister Shama Abdus Salam, íba goto hoddin age muhajirin Rohingya kemor mazé visit goijjíl, Rohingyar hal haliyot ókkol, Rohingyar mamalare dhákottú nozor diyaré nize baze saiyé. Yárbade kemor mazé Rohingyar siyasi samaji numaindigi gorédde UCR loi doloi baade yó fura halotore buzí loiyé. Ehón héttu Dháha tái baade Dháhar mazé hókumotor ala sotar murobbi ókkol loiyaré iínor uore discuss goijjé. Rohingyar mamala zoldi hál no gorédde óile muúntu zaiyaré fura Bangladecólla hótara óiti ar fura duniyalla yó bicí bodda ói zaibogói hén hoi yíanoré step loiyé, ziyán goto hailla Amerika New York or mazé mustokil UN or zimmadar Khaled Haibari hoódde híbar loiyaré mustokil dol óiye de thaimor mazé Rohingya ókkolor uore mustokil ekkán hál asé de, yían óilde UN loi mili dec duniya loiyaré power or sáñte nizor wotonot Rohingya ókkolore nizor hók loi defeçon, yíanor kucíc kamiyab óon foijjonto yían ekkán rasta asé de. Hétolla Rohingyar mamala hál goríbolla dec duniyai UN ar Bangladece yíanoré nizor zimmadari buzí ham gorédde óile Rohingyar mamala hál óibo de hén hoi boyan diyé de híyan Bangladecor ar dec duniyar boro boro international media ókkolor mazé yó toskara gorédde asé. Ar Bangladecor gormene ehón Rohingyar mamala híyanoré hál goríbolla furafuri kucíc gorí zaibo de yíanoré yó boyanot hoiyé de yían zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé de Bormar hókumot loi milaiya Mogor party ALP r sordar Somiya Razalen hoóde íbaye ehón military council hókumot loi miliyaré Arkanor maincór hefazot ar Arkanor hókore military gulam banai rakíbolla bóliyaré kucíc gorér hén hoi Mog bagir media ókkolor mazé bicí dhoilla propaganda gorédde asé. Foila Mog bagi AA ALP re no mane, reject gorí de, ar ALP r honó zimmadari Arkanor mazé Mog bagiye kobul no goré hén hoi Mog bagir torfóttu híyanoré inkar gorí di. Ar ALP r sordar Somiya Razalenge ziín boyan ókkol der iín motolobi boyan, zeén Arkanor mazé majority minority koum ókkol asé de iínor uore, héçe Musolman óti Hindu óti oinno koum ókkol asé, iínor hókolla hoi awaz tulé, mogor ar dhákottú military council or gulam hétolla híin gura fuaindor hotá, híin honó siyasotdanor hotá no. Ar híbar niyot 24 gónta Bormar military establishment hókumotor tole gulam rakíbolla Arkanor maincóre niyot híyan, hétolla híbare honóttor mazé íbar boyan óti íbar party óti Mog bagi AA ar Moge kobul no goré hén hoi 2024 or mazé Mog bagiye military council ottu bari takotor sáñte larái gorí Mondu Busidong hásil goijjé ar oinno oinno town ókkol hásil goijjé. Iínoré hoóde kuwot ar hín beggúlunóre muntu rakí zibá ALP partyr chairman Sumiya Raza Leng asé, íbaye Arkanor cántir yó nosár, azadir yó nosár, ar militaryr gulam bonibálla Arkanor maincóre estemal gorí militaryr council loi hát milai ham gorédde híanolla Mog bagir torfóttu honó ottór mazé íba party ar uggúa Arkanor maincór nomaindegi gorédde yíanoré kobul gorá nozar héen hoiyó Mog bagir boyanoré Mogor media ókkolor mazé lekí de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Aijja hoddin lóti óiye de Arkanor muktalif town ókkolor mazé military council hókumote lagatar bumbari gorédde iínor uore ehón Mog bagir sordar Tumi Nengeye siyasotore bodoliyaré plan B estemal gorér héen hoi bicí dhoilla hóbor ókkolot ar social mediar mazé lekédde hoódde asé. Héçe bútore plan ibá zodi háçai faijje de óile yar age Arkanor mazé 14 wán foijjonto town ókkol ehón Mog bagir kontrolor mazé ógiyé goi. Ehón Shan state or mazé ya oinno aró Irrawaddy elaka ókkolor mazé yó zibá plan estemal gorér éçe oinno kissú dhái ókkoloré loiyaré ar ehón popular uggúa Bormat bagir inkilabi dhái ókkol asé de héçe bútore Tumi Nenga uggúa behétor polisire siyasotore buziyaré step lode híba kamiyab ó héen hoiyó Mog Bormar kissú media ókkolot lekédde asé ar hás gorí social mediat. Éçe bútore military ziín ehón hawai bumbari ókkol gorér iínottú pablik ókkolore basibólla dhoilla bodhoilla Mog bagiye plan ó gorér ar pablik ókkol mojbur ói ehón foran basai ikká uikká dárgoi héen hoiyó Mogor media ókkolor mazé lekédde asé. Ar edda hottú Tumi Nengeye Diplomat mediar mazé diyé de interview mutabek ehón zibá Mog bagir sordar Tumi Nenge asé ítare híte sobut gorédde zendilla moidani mamalar mazé, laráir mamalar mazé nizoré nize uggúa expert manúic hísabe sobut goré, héndilla ehón dec duniyar siyasi policy kanun mutabek ó híte uggúa bodda mahér héen hoi kissú icára ókkol diyé, ziínor mazé ehón hás gorí Arkanot ar Bormar mazor hissár mazé foittó din ziín larái ókkol ór ar zibá military council e 3 macor date loiyaré háittan town bagi ókkolor hátor mazé kontrol ói giyé de híinoré wapes loibólla Arkanor uore bari hámla ókkol gorédde asé, zeçé KPA elaka Pagu region hoódde yíanoré yó hom thaimor mazé Mog bagiye kontrol kobza gorí faribó héen hoi Mog bagir sordar Tumi Nengeye húfiya tor uore plan B estemal gorédde íbar mazé bicí dhoilla hátiyaror dhái ókkol ittifakor sáñte Mog bagir uore etemad rakí Tumi Nengar loiyaré ittifak óiye héen hoiyó lekédde asé. Ar edda hottú NUG yó kucíc gorér híbar mazé kissú Ruáingga ókkol NUG r fúañti asé, ar Mog bagittú ehón NUG r zorurot né, ar NUG ttú Mog bagir zorurot né. Yíanor uore yó bicí toskara ókkol online or mazé soledde asé, hás gorí social mediat. Héçe bútore NUG r policy loi, Mog bagir policy loi borabor ittifak ónne, iínor uore NUG e kibáfe héndilla corot ókkol raikké, ek lombor corot raikké de NUG adde Mog bagir dormiyanor mazé ki ói fare, hoddúr halot boni fare. Dui lomboror mazé NUG e Mog bagire uggúa mozbut inkilabi dhái hísafe yíanoré buzé né, manibó né, ar NUG e Arkanore Mog bagi sára NUG r mehénnotor zoriya azad gorí faribó né, yárbaade dec duniya loi soledde siyasi takotore hásil goijjé de NUG e yíanot Mog bagittú NUG r zorurot asé né, endilla yó bicí dhoilla hotá loi toskara ókkol soledde asé. Hás gorí aijja hoddin lóti óiye de Bormar ar Arkanor siyasi polisir uore, inkilabor uore, Ruáinggar siyasotdan, lidar, ektivist buzéiya iíne hondilla báfer yíano Allahu alam, honikottu zana nái. Yárbaade bidecór hóbor. Aijja dui din lóti óiye de duniyar bodda news. Amerikar raza Donald Trumpor tim Cinar mazé 20 bosór baade sófor goijjé. Amerikar sófor Cinar ibálla dec duniyaye sai accíl. Kiyólla ibár bútore ekkán cúfaiya mamela asé de, híyan óiye de ehón soledde Iran, Israel, Amerikar dormiyanor laráir mutallek. Yíanor uore aijja sófor mukammal ói baade dec duniyat bicí dhoilla hóbor ókkol niyoli aiyér. Foila hóbor óiye de Cinat zaiyóre honó faida no fa, honókkan hotá manai no fare Cinar razare. Ar Cinaye hámica Iranor fúañijja di zaibo, ar Iran loi bicí deri lóti fúañijja asé, ziyánot honó ottót alok no óibo de yíanoré hoiyé. Yárbaade Ehón foijjonto solodde Hormuz doriyar estret yíanoré Iranor hók asé de hísafe yían Iranor hók hén hoi juab diyé. Yárbaade ziín Amerikaye Cinaré tuhumot diyé de lorair soru saman Iranoré modot gorér yíanoré inkar gorí diyé, sirif tijaroti taallukat asé de ar honó mamela Iran loiyaré nái hén hoiyé. Ar ehón ziín Amerikaye duniyai borot dohól andazi gorí hár mikká fosad ókkol gorár, iínoré yó hóbordar goijjé, hás gorí Kholijot óti ar Eciyanor mazé óti. Ar Amerikar raza Donald Trumpor delegeconore oddúr ehemiyot no de zendilla ekkán supar pawar dece arekkán supar pawar decóre de héndilla. Foila cúrur mazé eyarportottú risib no goré, yárbaade zeturilla saman Amerikattú fúañti ligiyé de asé mobail lóti loi beggúlunore alok gorí cekin sikiuritiye lofélaiyé ar Amerikaye fúañti ligil de sikiuriti gard ókkol hítarar soru saman hás gorí bonduk foijjonto ekkattha gorí félaiyé. Ar eskulor gura gura masum bacca ókkol diyaré estekbal goijjé, ziyánoré duniyaye ehón tosowur gorédde. Endilla masum bacca gura fuain híinoré Amerikar stand failor mazé hítara háfelaiyé de híanoré duniyar muntu yad gorai diyé de héndilla yó midiya, social midiyat duniyar boro boro maher ókkole toskara gorér. Fúnaiya buzaiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.